وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. الجنة الفردوس لما المكسلا جهنم ما الجنة الفردوس لما المكسلا جهنم ما المن كنا ديال المكسلا كنا قواما المن ديما لخان ديما باو كالتا كيلنتي المن مبلال السلا كان سيلو من دي عليه نمب السلا كان ممن دي عليه المن بولا كان همبل السلا كان سيلو من دي عليه المن كنا ديال يغنى الكن كنا قوا يغنى دنياني القيامة خيرو المفلو خيرو دي لما المكسلا أمسيبو ما اللهم رب صلى آمين آمين آمين. يقول الله تبارك وتعالى الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. الله سبحانه وتعالى جنب محمد بتغي أي مكيني كنيرين على حالة دوما برمغوفن على خافن بلاتو نون تعلم هو كندو دو خافن بلاتو يكم على كيل عليه الصلاة والسلام محمد بنجي أكو كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. أقول دين بس سطو فطرة السن ولا كان من كان قامار قولون ولا مدينوتي براول بافلون أتاك اليهودوتي على تو اليهود الكيما ننتهى اليهود كل تابلو ننتهى تيسجي تيما هكذا صارتي على حالة كلهم كان ننتهى كم مجوسو ولا مو مغولتي ملها دار لاف لا تجي النور والظلمة ولو بقول سين كين سابوتي ندين كتين تبوتون نمنا ساريا سانتي أمي نصارى سانتي أمي يهوديا سانتي أمي كافريا سانتي أمي دولو سانتي أمي كافريا بتوجي جامع سانتي ولو بقول بلجي سيرات ليدين الدالا ولو بقول بيجي سمسو ليدين سيتا سونغتو متو ما سونغتو إيطالا سمسو إيطالا ساتوسو سبحان الله ولو أمي سانتي وما وين كو جون توتي نيندون تكافريا تو ولو بحاجة ولا سابولا دوسا دون كافريا تو كانتو ولا سابولا بار بليبار مغوميل صورة مثل مولتيما ولا سك مثل مولتي مغوميل سستو مثل مولتيما مثل مولم ولا سك مثل مولتي إذا ترى أمانسيا اليهود توبي تهدو مثل مياتو نصارى توبي تهدو مثل مياتو مشرك توبي تهدو مثل مياتو مثل مودين ولا سك مثل مولتي بار مم مثلا تابيت مثل مودين لو ولا جيبان دي مثل ميا كتابوتو هنابولا كولوكو ني هكو من توبين كوين مو مثل مياتي نيما ما كيري دي مسلميا مولا فام بالا مي باغا ناس فالا نفا بالا فسمنتيا بالا باتو على خيننتيا بالا كيجي جونغما سبحان الله انت خنا ني ساخرين ني توجي حتى يلو سوسورو مسلميا كونو الشامبور كون انا بالي كون انا مولتيما اي كتنا ميكتا اسكنيا من والقوانا ما بيبلو ايمان صوت أسكي نعمل واحد ما ساخرين بيبولو إيمان صوتو أسكي نعمل مغفولو لكم كان بيبولو إيمان صوتو في تغسغان دو كي فانغي مبين نكون تنكو ني تكون بوتاتو والله بالله تالله يكون بوتاتو على الفونيسري الله ني تكون بوتاتو يكون بوتاتو على الفونيسري الله إنت كان يجي يوم مسي كيسا سيسالله وتعالى نيالا فنتي في هاي مو هاي نلون نبتو أنت على نفال فسلا نمو خا نيمفون دانغانياستو ني بارو من بيك لا تال نفال فينا بار على خا كينيا لنيننا نيم من كينيا اوكي أنت ساخال يبلو نيم مو كدرون إيش البروبلème de les femmes كون نيم نجا فخامو إيسي ني مارغو تيمو سي فخامو دوستودي barabe mo gol yen kwal tala asa bara nyogo ya mo gol bara nyogo yalla patron bara tay akete nyaw nga kasabo min kay akete nyaw ntel hanke akete nyaw ntel hanke ka patron hado bi law amida amila megen amon fuski ala tro fuiti ay jetan tro mo kumbala ba la barani ni ka ala la ya marul batu iki bi la wuli kilim patron ina ya marul batu nyaminna mbe jigirin ala sila kisi
al mun kisila hanson alato al kanen ke kunna golti al kanen na kunna guabo fenfento surtout ata bon fangato ay ni la sahade al tala subhanahu wa ta'ala akum muhommilu ihi ifatan fatela dinoto na al diala to wala kila na ko la folo alayhi salatu wassalam al yahum fenti yemi to ko al yahudo wonto reconnaître alaya officiellement dino officiellement muslimi al kabran kabin dino dam tata dino officiel muslimi al to le sordon sen oboli nyoma wala kan kenya fenti yemi to ko al yahudiya kila na alayhi salatu wassalam oburu khatale fenti yemi to ko nasara oburu khatale hata kila masila alayhi salatu wassalam o fantam bi kola kila alayhi salatu wassalam a kodu do dimma ni minga kodu in suvi ime fili don se kodu in fonye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mil be Facebook la inshallah mil la mogol be mil sallallahu alaihi mil be Facebook la ani mil la mogol be Facebook la sa fu yembe connecter inshallah al sa partager comme ça Facebook la mogoli fan salon c'est 3 jours druso minke mbata connexion damta tilisa bo kon inshallah mba be keli ngondale mbele ba kela Facebook kan ani ligne direct min nam hobe Facebook kan min nam hobe jawojan wa alaikum assalam jazakallahu khairan amin wa yak bon iko ko kodu mu jamanti bismillah ko kodu mu jamanti alla kila alayhi salatu wassalam ha كتاب الله وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم الله كيل عليه الصلاة والسلام أين تنبلو كوكودو تي مين سي ساغويتا ايوه جماعة من بيت ليني لا البتا على بعض ولا كما كان groupe dun akan ake watro fula watro kili watro fando do watro fando ala mun jato juste amin fo yinnamu nonte ndo yinnamu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم. نيكو for example كو أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. صلى الله عليه وسلم. فلم بتعمل سنة من كتاب لكم. نعم. نعم. donc بقولي نيبلا تانيكو parce que رسول بتا من ولا فترة كين جلبولا جلبيلا ما توم ممتى إلى نار الكولا. نعم. رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتابه القرآن وسنة رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم. إن شاء الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. نعم. بارك الله فيكم. يلا مفلين جن من فوق. البيبي جنة juste left la hadol dron har moment como ça trace comme le sujet ça qui yo ou ben non même la prochaine fois ça qui on a le concept mettre inchallah. ايوه ولا مو عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام ده لما question ماموي مالهم بربيتون كيسو مؤمنتي الله كيل عليه الصلاه والسلام دينو ان دين عند الله الاسلام الدينو نعم كو دينو التلا مسلم يلم اليهود الله كيل عليه الصلاه والسلام نقول اليهود فانت يمين تو قال يهوديا انت فاليدين عليها فانت يمين تو كون نصارى فانت يمين تو ko fira ko fenfen wontije alla kila na kola alayhi salatu wasallam batalo mismo be bentato min halondo dosto ma fo de min man lon listo telon lisla kuto bar min be halondo dosto ol be bentato kal yahudiyan teje mi al yahudo ta muslimati nasara ta muslimati bar muslimi na kola alla kila alayhi salatu wasallam na kola ntol fananse kisi nyaade banga to hol sorta muslimolto ataran sig bi woro len fula sig bi woro len saba a kodu jaman tumbulu kodu min ni ha muta nyama isi kisi bi woro la ni sabo imma. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام. من تنسى بول نعم. بارك الله فيكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. yo mbaram dole kan ako ma ana alayhi yawm wa ashabi atabe min kawulu ana la saybol بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. بارك الله فيك. انت من نمرة جمانتي؟
barakallahu fikum mbe sobiri kan to ban talo ni minti ala barakallahu fikum bon aljene min fo nyin nemu yabataje to nya injene ayo min karansai senasi ayo la bangani ala la jabiro mbe relation bi tema ndene foten dro ka ko do jam futu ma falen ko sunna ma falen ko kitabu ma falen ko kisay bol be min kam man fem fo ngala bula tenne bar kabri ngala bula nyami be hakilo tata kilin neje a fonya boti nyoma abe koto kilin a sunno le tumbulu allaki alayhi salatu wasalam lunkil ma malakum mu'tazila qadariyya sufiyya ash'ira to fem na fabrikata kila ko alayhi salatu wasalam iyala mobe kisiri minga siya alla kila tata toho minga amiyitila est-ce que mobe kisiri minga siya bonti alla kila alayhi salatu wasalam atako la toko tol natabo itena ta dun toko to do ni ne ko basinte idun tumo iko ko basinte non da hani e fanga to la ro kenya kamma bari be ke ngalo ko ni mo tan sotota abe lonna abe hakilima bari ko inna hakkilo be 100%, don hakkilo be 30%, don hakkilo be 50%, don hakkilo be 10%. Ñu no ka fendo to hola non te akudo ke ibele londo abe mu mol kilnati ba do tabe 100%. Min tabe 100% hakkilo be kamal londo kamal na hakkili ngabe le jarabili mu holu bulu wala taaf saba fo min nata 10% 20%. Pourtant man ton dum fa manna ilon ta nyawunya min c'est Allah qui alayhi salatu wasalam ala 100% 10% stop o man to manna min c'est qui alayhi salatu wasalam le 100% 10% stop o man to manna I 40 I to golata nyonya I amekeno e barol problem jang ko no mo wol bata karan bar habi fitno bi munna ki la bi to min alayhi salatu wasalam muna 30 ji ima kabra ta abita kan nyamina al to me kan nyamina fitno be na ko nyale ata senno bokar nata woni zakati gol hamta senno umar nata woni doktor hamta senno usman nata woni doktor hamta khawarijul senno ali nata woni khawarijul ba ani sura abetenne wolle dum man tungo wolle ma amari charluti dinoto bari wol fu ma be mangamino alla kila alayhi salatu wasalam wa to ko senno bokar siddiq radiyallahu ta'ala anhu أكنت أنت فين تلاقي الله كيلا همين كالي صلاة والسلام سنته سيدنا أبو بكر لكمل أكنت فين تلاقي كيلا همين كالي سنته برمونا تكى أنا تكى وأنا تكون دنيا مغامين بسنة كان سلة وما مندي إنت كان أفكر كيلا وتلو جنب فتحوتا وبفوجي لا بما يسوي كلي إفنا دنيا لجا نتلو مود كندن قلتي مود akoto kuto la hadin tolie nim ku mimbe kutayarlum bidangal ko toljote kuto drogi kuto mobile kuto samta kuto bum kuto muskuto ke kuto et sur le suite fen kuto la hadim hole dino fane jenta wolle dun temala ton haje na valide bulla nim mo min taata fili o kono sile ifanga fili mo mi la fili de ifanga la fili altala subhanahu wa ta'ala akum mo miluha firaqu luta lasta minhum fi shay itulolo de min ko kata mu'tazila tata mush ash'ira tata mush sufiya tata muina alla kila kiteni wolunta fusito altala jelo fo parce que ñinne ayo koto sakharit kiteni wolta klinte parce que alla kila milo alayhi salatu wasallam amilo inma amruhum ila Allah bal ila kubi ala albulu thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun altala asani khibaru فنا يا من بار ترمى من بار لا آية كتاتو فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة التالى بجون لكوفلا أكو جون دول بيجي على هو الكندا جون دول بيجي هو الكندا جون دول بيجي يخنكتو لحقتا من كتف في البخانتياتي والكنتك إنهم مسابولا يتلو له علته إنهم اتخذوا الشياطين أولياء يحشن تلكي كومبنتي كوم تنوخو يكنونتي يقول كوتي ابن القيم رحمه الله أكم هو مهيبا توحيد لندو كرنا مشرك ولموت نيهيبا سنو لندو نيننا مبتدئ ولموت ابن القيم رحمه الله أهلني أتلكم لن نلسكم ولا بو بني هاربو يسالون كي تلفون من ينبو
i hala tambile altala sa fayi nga kay hala tambi non ta yini min fote nta manyi bulayna misal ton non te malo bad na ha fon salon ko ni jatu puisque ni ma eta ke man misal to société baro ni barakar sal sa kiji do ta formation suivi aha diplôme sto aha baro inno même formation anke akoto omano do ha mobile nigi ahano même mobile nigi omano do ha sunno nigi ahano même sunno nigi omano do ha tawhido nigi ahano même tawhido nigi omano tawhido dun contrat mu jamanti ano bala mu munti da shirku sunno contrat mu jamanti bidam mobile no bala contrat mu mobile no contrat munti ano balia ni hibo yakora hata ibla nyamoto don sa hay yella mo ko ahi mo batilo ma ibata ko moy mang sa mobile la barin samba ko nakri e ko sa accélérateur digila iyo li khadi ga se bouger iyo alele essaye la ko bari ngalo le kam wodo se la ko fisi di mesel fal la ko hakke dol be letgari dol ta to ali jama ski fisi ibul tegay fangala wala joti sa ta fuiti nin ta fata ni talar jannale ntel tan se wuli klim wurdi astaghfirullah la soto ntel tan alghano kara ntel tan se ntel tan se kabe kul madana fang matro altala subhanahu wa ta'ala aqulu hashintan laki compint altalako wala tattabi'u khutuwat ash-shaytan قال كنبل الشنتان لا سنولكم أكوتو إنه لكم عدو مبين شنتان مالي جاكو لانكن مارين قلت شنتان لجاكو يانت لانكن مارين انتو لنيا كوتو برمونا كالتا لكو كابل لانكن مارين pourtant نيانت شنتان لساكون سال جاكو يا لانكن مارين أكوتو أفوتي ينفن فن مكي إيكي كوما نونتي كان تحاجي نونتي كان أكي ني هاكي من باتو انتا فلكم مولو ولا هاكي مغمين لنا لكو koni mugo ka fendo lon ko haramul mu itulo le qaidatul de mugo ka fendo lon ko haramul mu bari atel miro to fungo saghiratul mu non te kabiratu atina ta ko nyinke nyin lonka ahal ko haramul mu bar haramu mi musaghiratul mu atel jerot akoto ate hakilo la amalo de saghiratul fungo barake ngal ko haramul mu bay satra ko yi سنو كلا استغرار سنو كلا كبير سنو كلا شركوت نيم كوين تاتك شركوت على لون كلا كو حرام ولمو على كتولمو ني شركو بأبليكي لا كني ولا هكا مهمي قال لك كلا جمال عليه الصلاة والسلام أنا قال لك كلا كو حلقت يا رسول الله أكون حلقتا أكون ممكن أكون سيتن دي ما متلوتو نيندون ترم مالون كيتي من ترمباتو كارف لاسون هازو كينيوانا مسكينا بي وردا نيني fungo jongo khorea amay do dolo habko masibo sima mata fram may no barake ngalon ken kameke barakeri alla kila ha appliquer ka alayhi salatu wassalam application au continue amam fo ko amalo no ngatu gete mo gonyilu mo ni halon ko shentan mu jekolti inati fang la bla shentan bulu sunno fo tembri sunno fo say ha na kili sunno tigoluma sunna dunkeluma hadi al gamal usninde fen wo fen non na bija fo biji godo a vrai bije a faux bije mobile a vrai bije a faux bije bago sano e ha fen ben bo a plaquer mal bije aw sunno fana plaquer tigolu istol le fi boral be ni hakke se kilinga jani sta hakke se kilinga kunturut ko dul be sunno laka dul be sunno laka dor mu wahabiyya allati wal tafam benala sujet doma nyame mo do le fungo cassette kimma bari nkana ma baranta jante fulo ya modul kazet kimba ko habi al mukafiru lati ngongalo to mil man dol man fenke ala jangol damma idam mubtadi walti idam habi alti alol benani nonni awa groupe ko tal jenena ni mukafirun lu wala jeni bulato bari ni ala sonta silo akoto ni yirjo belori sulo lo bakoto wala ka belori awa sulo wo tutu nya mo hoyilu to إن شاء الله سنو درس لك أنت كنت جنيالا هاري كله أكيد كمسكوتو سان كموتي كمو سان كموتي ني كان سجاهنا كم بيسافر كمو يفعل على سلبي يفعل طلب من بول إن شاء الله بون هل تلا سبحانه وتعالى أكيد الشيطان كي كومبينيتي كبير الشيطان كي كومبينيتي أنا كلي بابا الشيطان كا كومبينيتي بمبا الشيطان كا كومبينيتي هنا على سعادة أكيد الكوفو أفعلين المام الترمو ببا بونياري بافعلين
ka ading ba remplacer la ading soto ko suge nata ibaba train se bakin tel ka ta makka inke hadi na tal ko shental le mu ka ba ni shental le trebe bar wo histoire o sirin ma na ta bulako à 80% nseno akele histoire sa kharinti nte fanga man bulako ha mo holu long nte fanga ma me am holla bar mi hal tambi ma me da kelin fananna ma me mo kelina ite bol jamana kelinka wa hay tanel ko to nyalum adu aseno kela bon bar dingi na ta sagi ko ni ne bunya baba ne bunya be treme mun kan shentan enya la jolla tamila dinga mate donc baba seno na la kudoti wa dinga toro baba info malo shentan ni shentan a mo tromper asi tromper hidi asi ble dinga tromper la ni bandi chef itani bandi chef e barla itani bandi chef e barla idi ako kidi ko kata ho bla bundaina itani ban naloto mo o mi misal to ngam san ko kadir lem abiga minna subhanallah atal be jamano por kun na hakalata million ke message longal kontila nyinde min be kato to jang fa dinga sa remplacer ngamira wala mo nyinde lo nin danjeti afolo dun tato wonte ni mu holti alquran tangalalmu hadith karamoholmu lonnalmu mola karannalmu barlalmu sunna moholmu ni min be kato to jang fa dinga sibla place la ko to wul bawol takeli nyoni saboti imma hadinga bla heroto non ta habla nambaroto awa milu bla tashentan ko hibul dinga bla ibon sol bla nambaroto mil khashentan ki company min dunillah halta la tuje aseno kila shentan ki company halta la faran ki company shirko hashentan ki company halta la tuje shirko hashentan ki company halta la fon tuje mume e mambulal ko abe ni fulo be kri abe shirko min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun ebe mum mirali abi yanki me min ko kol mutonyati enya la kumoto de abi yanki me min ko kol mutonyati halinga asken toliye anta hamira kanne bari a filiban ante abunda laka ni minga kafir ya mutabiyan kol mutonyati wonte gotiye wa mekiyen dalilati ki kun habatu yaka bidanga mutabiyan kol mutonyati o mekiyen dalilati ki kun habatu yaka kanto goli am tebuluki ani sifalu shubhato sana ona la mohoma shubhato moho habla kuto atonya nyininto bari nyinte to nyanyinin nati moho abe sunno kan bidan ko hiblato ani moho be bidan ko luto sunno hatule blalato min be bidan sunno kan abe katala holle sabati wo fon la masibo me si jalto sunno mo la masibo me si januto bidan mo le se yele kafiri akunto turoka amado fon sabato nyamina isa diskito nyawonya isa trabi jele asa itila fana kata hanya jetenne abole talila de barala sahade nga fusan ko muhonyi akono ta 100% atane ke tonyati dino tanya a 100% atane ke tonyati wala bam tan ngablu ko bari munna nka meke joti folo nyim muhoyi min nyene ko muta 100% mutar ngablu ko ne mutonyati munna biska hakar mol taratenne ay larun wala aha babal taratenne e belarun wala aha bimbal taratenne e belarun wala aha fanyala minna man fanyala minna sila atake abe mutarantenne moho min jelarin groupe mbela alnyato ngultu alu groupe be ka ko nyinne kete ina ta moho nyinkan ala dunya la koto ina be godu ko affaire la ala moho lu barta lallenti atu nyamina godo dum bulo to mon sena kete aha korosi ako he ko nati folo abafla ko nati folo munna man leila ile mo holdum barta tenne ini mo hol barta tenne ya ko el ketenne mun ita man layina ile mo holdum la talatenne ita bi tawkani sanya jele ise mo sifa nje ala dunya to ame subi abe tromper la dunya ko to alse ne ha kumo fo damuta na ha nya gangeto asken ka nya bi kunne la haka si togi wol do ti haka bi togi mo sifa miti ni kurata kumala ni mo kendal ko nyinte ko nyinte wala jabe hakka bati toge ame diskete fa adajini mi bonya wala mude munna may nyaajal dino to munna moy may nyaajal dino to donc awa mo hakande ni be sobe mutala hamtala dino bundalla alum ben sawma alum na batul mutala ngadu nje kitabo le kan
ngamin damta kitabo dol mga damta tubale inshallah nga adamu to kije bari tumaron sa kenyan question réponse la mon aqida to buluma bon mbelar ngala asena mo saman nafa al mbena so ma hanna dino londo dimma barakallahu fik amin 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 ba to wata kilin to comme ça fanya mi wato be mo do la mo lende e hakul motila wajibu ikran be ko nyas fala mo holien ikana nyas faye ikana son nyinga tu hakilo la ko nyinga ta jahannama ikana son mok watu hakilo la bari kata ibe min be fola mbe kata le foyin se kisile wala ila ko be ta kanon le foyin se kisile bari hafo hataja mo jahannama mo meka jahannama ngane mo ngane sunu men jahannama ngane mo ko no te pense problème sto no altala khairo ngane mo holi wala hadiyay me min be fola tay be folle al ko mo hol seso me nyasfaro be kala hanji sokunu ha to holu do lette ga hadingira dol fenge al ko e mo hol seso nta fola de al ko ha mo yin go mo holi non ta mo at wakati kilinga to ni lefte la kuma kan atambe mo holiya ikana ila dino ikana nin ku basande ikana nin kele la basan ikana nin fasar la basan ikana nin ku koto kanki fu la basan ino te me keno ko la puisque ite ni mo hol hal ko ku de mutari bulla nga ko radu kelo nyame so ma ata ilo ko dugu sungolo e alon o ka woni sba wolu mo wolu me so to ko al mbele sama prophète dol digata nyanya akabe misiro dol to ngalo mano fo wadallani salmakilla akaramo dol nata jesile do nata o question posé karamo ko karamo mi ni khibrama mi ka gine fo lotal ladi do ko kina khalide ina khalide karamo wo lo fo ja ko nyil bay ñi la question ay may ñaaje alum bene sama ko usma do ni avec des questions la mu question la mu bari afaida question mi mu ku le jakono ku dol bol bul subhanallah di come moolu ñanta dula kilinne korosila naam bagi wafula nabe ba wafola asafu asimu fo moli ko ñu mu oroy kay nalle iya nit na ngalo go originalité muna wakatan na ba san na ba pirile la laka mimbe original fo ñini ne wonta ku Allah min kende ke original la di moli isin dino original ani sun original be boloko bon mbe kitabo mi dam tala inshallah ta site la c'est possible ala hasto kitabu la aman jam betege question réponse كم فلا من باكون لا دون كتابه إنك الشيخ العلامة حافظ الحكمي رحمه الله نينتا عبد الوهاب تيده بلا عبد الوهاب لكم وبيكلين ده سبحان الله من على عبد الوهاب مغول محمد بن عبد الوهاب كو كي باي ني فنم بي ني غاميرا مغول ما كومارو وبمن ديلا مال جامل وسل مال ني توي فون بو ديلا Abdul Wahab nin to Ahmad ibn Hanbal bekili ibekili teru ina lo kaw ko fananto firaqudun kelu ime a immatul lakum o mele fo figi hat est-ce que albe jam fa amure a immatul lakum ni hije ba ko Imam Maliki figi hat ngiral mu de puisque dem kuntano bari aqidatu bunda inene ma a immatul lakum o mele abadan ni ha me fana to nyante a fa nyala la no ndol man consulta site kan inshallah ab pdf ma
واتساب بيعمل بلو بين تليفون بيعمل بلو سارستو. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كتاب الشيخ حافظ الحكي بل الشيخ رسلان حفظه الله ولن توكيبي الترتيب ما حنيابورو دول بلاتو أكتو سنة مغو كتابو كمول بلار منا سنة مغو فنناتا على التنبين. أكو ما خلق الله السماوات والأرض ألترى من سانين دقودا اللي تلولو ده أمن سانين دقودا وما أنزلت الكتب كتاب من نجي ولا أرسلت الرسل كيلا مغل منكي ومن قسمت الخليقة إلى سعداء وأشقياء دافن المن تسجي ملو كتا مكلف تكليف كان كيلتي كتربه كنا جروب ما ننت كنا ديا جروب ما كنا دين كنا جو يمن تسجي سجي فلنتي وما قامت الحدود نانيل من نلو نمين كنا بكليلا وما شرعت الشرائع شريان المن شريان كان كيا وما قام سوق الجنة والنار الجنة سقاني جهنم سقى من نلو إلا لأمر عظيم نينكتا كو أمانك فوكو بالباكوما التلا من سندا هدوغودا هكتابو لجي هكيلا مولكي هدافن التسجي كنا دين كنا جو هنانيلا الشريان كان كيا هرجنا للو هجهنم للو نيمانك فوكو بالبمتري ها ناكلين هذا ما دين هجيتو ده بل من فنجي من نجو جيتو ياتو ise fen keje mebo jito ato islanta min bele ise fen taraje min sa ofarante nyima silanta de ala mo asilan akumo habato obidan ala saha nimmo saya fotal san silansi ba min sakala ya ha mo le saha belu nya kenya minto nyinu sarje fala aljama ya hankato beto dogoma subhanallah ise mo hoje abata silan fa ba tita fanana silan na akile ni mo tata bulento silen min ni ñim fonga ji burra mi may mamulu ne few mo akane o ñañini ja'alahu al-mawla subhanahu haqqan lahu ala abidi altala xanyi luke senya man so min ñe tekulati ala jongol kunna amarahum bi adaihi wa wafaihi ahiya marki qabaru ñinke ya hala kamala ñama inna haqqa allah ala ibadihi altala haqqu ala jongol kan wal ghayata al-uzma من خلقهم وإيجادهم أني إداك من فن لا كو من فن كل ولت مما أبيتو بوم بابا إداك من سابولا أني للترور جي أي للسطو إتراكون دعنا كانتو كي إتراكون الدنيا جا مثال تو سواء هاي لنا منا فنين كيس كده سموان يلوك هرسلوا أماكن نعم أني نكسرت بعد على فنجو بانا إنه ولا أنت قولي أبى تنتوسي فرنسي قولي أبى تنتوسي فرنسي يسون كتني لكو إبى كمان نيل لكو إبى سون كتني نها كيلين إيمان دانينا سنجل جن برديسيلا سموها نلولو سموها نلولو إتجسيلو كان كتر بالجامع أبي تنكي جن دا دنيا ليه مغول بتا شنتال بتا مغول لنينا الجامع كومبليت ما بارو كيناتو هو توحيد الله أهيدا منا ولم على كلم بحياتي على كلم بحيا وسيلن نيتغوفو بيتل مكرمينال نيميرو انت مو بيتو كورو نيميرو ان انت من سنه كوي متوحيد ولا مشرك ولا انت مغفلوت نين دوم بساخرين كو كينيا بيتو جل جلاله من سباين من نبونيا بكلن كير قال تعالى تعالى من سكرتاري وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون كم من جنو دا أنمو فين كما غوديني دين سوتو مسوتا كيسكي كيلاتو منسياستو بونلو فين يغالم إيمان داو كما إذا تمنكلين كما الانجابي حالك كلمبتو سبحان الله حالك كلمبتو فالتوحيد
هو الأصل العظيم الذي دعت إليه الرسل جميعا توحيد الملسل باتي كيلا مخبيقة كيلو لكولكا ولا تعرف تقول دينو على تلا مسلم يالمو كيلا بيبي دينا كلينك كيلا لبي يبي مدينا كلينك سلا كنتي يبي مدينا كلينك أسكم مقولن كي بس سلا على كلنا فرسال لولو نو فرسال لولو سوف واتو بي سلو بدينو لكونو سلو انت دينو تدي شو بدينو لكونو شو انت دينو تي زكو باتنو كونو زكو انت أدي سبالو توحيدو نين مدينو تي الدليل نيمان توحيدو سطو نبارو من بيلو مسلمي بارو تو itali kete nyimbe kela kunto turoti asako nyama ana sawaba ma nyama ani akhaliso nyama itulo lode tauhido habuji baro to mimbe fata bismillato ni tata sanaka kunda nyinna mu mantongo folo folo tisanaka boto atali khalisata mantongo beti atali trembe sawabu kanga beti awa sadaqo la dino baro to mbe mate ni na ta tauhido tiye isa bunga bela fuintiye سبحان الله فلم يأتي نبي من الأنبياء إلا وأمر قومه بإخلاص التوحيد لله أكو النبي ممنا نبي مولتو فعلم غولي يا مري توحيد خلص عليه أكو توحيد خير على كلينية ونهاهم عن أن يشركوا معه غيره أهي فتن دفنا كي كان فنكفو علما إكنا على تنو كفاما هل تراكو سبحانه وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت هل ترى سبحانه وتعالى أكون نكيلا كيلا من تون بيتو نكيلا كيلا من تون بيتو كيلا يبيك لنك النبي منفلا من تون ليه إلى من تون ليه ألو على كيلم باتو ألي إصابة طاغوت لا فين ناس بتابع تاغوت ناس سنتا فان البتوم فين ناس أبتوتا السنتا يحبتو أبي تاغوت bon dan fana dole sa ko fen na bartala man kal tata be tagutu kumo me sa hanonya hatu nabi de isa bartale bana manson malekulu bartale imanson akoto fen bartale imanson mo nyima mel be batukan ni hila bo intana son na ki hibatu wolti son na hibatu hatugo etol manyi nyini mo bulu وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدوني الله سبحانه وتعالى أكون من كيريك إذا محمد نياتو كيلا منا فنغني وحيو كان كياما حين فم غولي أتفن خالو كم من سنت كرمين بطوم تنيات فو عليه ألون تلكيلم بحيا بطولا التوحيد هو الأساس الذي تبنى عليه جميع الأعمال توحيد المسبسمات بارو بيستلو منك نين توحيد انتي بارانتي ولكن ني كوكو توحيد ما فودي في توحيد فابيل كريم نقول توحيد اوريجينال كما سيو فاتينا فنيامين فلا يقبل الله عملا الا به التالا مي بار فين تاسياتا دوغياتا خلصتا اكتا فين فو توحيدنا ويغفر لمن اتى به نمنا تتوحيدو تنغسو نين جنوبو دولبيكو نالفتا ساخفرية إن شاء وبدون تحقق التوحيد لا تصح جميع الأعمال نين توحيدو من كان ياما بارانتي ياسفهم ما كوين ساخفرية لأنه ليس ثمة إلا توحيد أو شرك هاتقو فنفلا البيجي إما توحيد وننت الشرك وإذا لم يحصل التوحيد حصل النقيد ابن القيم لكم وصفة المنتي كون توحيد منستو أتنول بستولا أدون حافظ ابن الحكم أني ابن القيم أي ما ينفع نوانيا له وابن القيم فنكم المنتمين فكوني منا يكون توحيد لا شرك قلت أكتو كونين توحيد أنت جنبوتو شرك ولا بيجا نقيدو بس كوفنا البي توحيد دو مترنو جني إتما توحيد له وقد قال الله تعالى من سكرتاري إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء التالا سغفروا كفن التالا ما غفروا كفن من فلان كفيا تاما هسا فن غفر من بفلان كفيا كتو مو يمين ادياتا مني سيلي ني تاتا مغول تراسيلي مثالتو نفسا لونالكو كو ني مو كينيا سباتي كومي نمثالو تا غبروما غبرو على حاله سوال بالا على حاله سبو جما اجورا لابلو
أجورا لا من نتا أجورا سنة لا هنو أدوا مغوي مين بقبرو كنا يكودو أجورا لا من نتا أجورا سنة لا برحنا أدوا فنا ينجي أبدا سنة تيا أمن دون شركو تبر أبدا سنة تيا هجنا ممكن جا لون نركو كبيرة وسيلة المنتكات الشركو دو أدوا تا أنا تا دبورو أتفهم مالو نمو فهم من أدوا لا فريليون بس كاتها فريل نكوتو بوينا لكم مومد ويني tellement que ñinde kol be kamalirine atele sena ko ñini mbulu atele na wol fon position ana tele dinko musko jangar ko france ta ko mbat kon ta filin sinal batan toro en fadi no batan toro mboto se jarabi imayela manni atena tawlela silen lonna milu silen ali tulo lo jande de ina ta lonna lutara e bati madi do bi son ko alfata mo gol stambala dingiranto hatu ki de min kal je shirkolum do ko shirkunte doko kiyo ko shirkol ni ha furiye fa tara bar shirkun te ni ma tara do khofo doko kari ma tara iso bojela yalo ibatalon ko mil jafala ko shirkun te ani mil ko ni man furiye tara ikem batalon ko man ton le ko konta filinte illa puisque na fata ko nyin dimme sanga leji firin na kolonga da gulola asi be le boja tay siti gulole ko saho ni nyin dimme sanga leji firin na kolonga da gulola ja non ta na hakilin kanun telu a sen yulu bele bojan kalka di sutaje le fangala mume do kan tabule je kono mun na nyimbe fola ko do insista ado me sa adunga ko ben takela nyama ni mukaram won jaxu balati wallahi karam won jaxu balamunti hadde ma dinga ngane sa jaxu ya hante mala to janne afelen jabatare ko ni ha fure intara ko ab o mushrikul ko bari ko ni ma tara ko shirkunte ntolu baten sedi astata dum fanan ase o sedi astolno hako dol se taxaje se fure tarale dol se taxaje e se fure tarale ni nyin keta sile akoto nyi mo ha kafiri ha dun jahannama ala dunya ni do no fe wala keta saboti robert ni afarta ko robert be temala to jaminna fem nan ni silo to xa xamunu mo me bala e taxta mo tambi jahannama salo dala sile ko kas tambelno na hakile bata ibat ko le danger je awa makan goli hi banyin nama fem ni shirko wasailul mihabir to kati shentan to ba shentan fana mo min be kusi bol kala ili shentan me fata shentan kedila kala dinalti inyo bule nyo to sabotage le sia ha wiwa le sia ha sonko le sia mo tema ha bol bel désordre ha tu tawhido ni atusto allaki ila lisra ka ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir dunya misl mu'min la kasolati kafiru lar janna bon ni ata tawhid sto ise londo sole min sa foki den ko danja e kana enkede nyimmanyi asa feran kilale mo hol dum feran amandi mo holie e tolo ko feran benta mobile bar mo feran man be mo hola ya fem je ni sa keno impossible kan traina donc ite min be tawhid tangali sa folo mo hole ko nyimmanyi nyingani min mo fungo mo butadi karamo tete ise na dum jahannama nyindafe ini la drogi jall ni habonyal ma fang أجل تحري قالوا كابوت سبحان الله ليس التوحيد كلمة يتلفظ بها المرء توحيد تكما كنتي من سفون يدرون دون معرفة منها بمعناها دون معرفة منه بمعناها خاطر ما قتله وعمل بمقتضاها أنا قتل من كان خبارولا وسلامة مما ينافيها ويناقضها هكسي فنما من التوحيد ينبي هاتنيا وإلا لنفت تلك الكلمة المنافقين نين ترن تاتو معهم كتو من ينفو توحيد تيجي من مدادرونتي هاترباران تيجي كيسين تيجي إمال أنت لتنغري ناكتن قال حالو يندرون نمو أترسيك منافق أترسي نفا عبد الله بن أبي بن سلام أسي نفانو الذين يتلفظون بها الليل نهارا ميل بتوحيد فليدالا كلمة الشهادة فليدالا سو ننتلو إبا فليدالا إبا فليدالا برامين فانو في خاكا يعمل ولكنها لا تزن عند الله شيئا بري أميكنو بوا بيتو دغمات التالا يا مخويليا لأنهم كاذبون في قولها هاتو يحافني فولي استيحاففني للا مخالفون لمعناها ومقتضاها إبا قطو إبيبوروما أني منك واقعون فيما يناقضها إبقول كلا من ستوحيد التنيا شو ننتلو
قيل للحسن البصري ابن وهاب تنتدي يكو الحسن البصري يقول الحسن البصري رحمه الله إن ناسا يقولون أكم مغدولوس بين فوقا من قال لا إله إلا الله دخل الجنة كل منكم قال لا إله إلا الله كو سدو الجنة pourtant كي لا يفول عليه الصلاة والسلام بركي لا كان لنا لسافقام من سكي كان على جرد لسافقام إمان صور راس اللي كما كان دو بيبولي فان لسافقام إلى نيونا ساقا دو بيبولي فان لسافقام تبابو لحر تبابو لكود دو بيبولي تبابو سافقام علي لا جابون لا الحلف لا ننتي أبي نينك الحلف لا الحالة دو at tibabo min be habun dain le be sal ko ala hala ken sabe akotonte sobente ala hala do bi ala be mata ko makilati sobel mun tiko e nya tonton nyaaw ani le kumu to saginya ani ni kuma te se de ninga min ko nyi be de koto do le boli itul temoji ete nun dama bi tema ete ko ka ko ngay neme nun te mayme subhanallah mo holu ko do bel mo hol bulu nyaalu bi bulu de do bi bulu nyi be to ne ko kumo mu ninga ebe mo bi lo la mu mo bulo kita hafungol kita way gele kangate mo be be ko kala mo la ko to sigo se ko kala ninte ben tatu sai nin kon ko aljemi de ndum bata fuite ngoni ngafu kaljemi bar man nya ganga ta ko to hari man jemi ba do nge nyin to korosili non te ningon kaljemi man kan lele mafo sobel ta hari man jemi ani sivalo mo se ben ko sivalo to hin on kara wala mo bo kalama hada ma de do bi organiser la ko to betge wala hake mo ka yitugo ala la ko beto فقال من قالها أكو إلا الله دخل الجنة فقال الحسن البصري من قالها وأدى حقها وفرضها دخل الجنة الحسن البصري كيو كن من غافو يقع حقو دي حفرلو دي يسدو الجنة بس كفرلو اللي بالا إذا يقول لا إله إلا الله يميسو سلا لا إله إلا الله يميسو نيكو كنزاكو كبار الباطل من انت تقول دي لهم أني سفالو التوحيد بيقولوا وارين تبارك الله. وقال وهب بن قتيبة قال لمن قال له أليس مفتاح الجنة لا إله إلا الله يقول ينكو أفو لا إله إلا الله لن تار الجنة ثابتي قال بلى أكو أنك ولكن ما من مفتاح إلا وله أسنان أكو بركو سابين تجنين تمين ندى ها كوني تاتا كوني مندونغولو هادون داتو إسو فرين نونيا ونيا تالكال فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك نينا تم سابتي نيجي منا أسدالك إيه وإلا لن يفتح لك ننت أبدا دانت لك عليه نسافو جام فانا نيبنا على سابتي نيجي من بالا نيجي من فتاة ولا أترى لده ني تاتنا توحيد وتيلا توحيد لنتان أنت إلى سابي لنتان تنتولا دالك علىكو بس كده بندا بينا سابيلم ada ben ata nyingel mu tawhido nyingi sakhar yi ben alolti inta na tawhido don tizo ko tawhid inna at-tawhid al-haqq huwa ifrad Allah ta'ala aw ko tawhid fon tonyama wal muhalak kilim bahaya bima yahtass bihi min ar-rububiyyah ala be dundu ma yarim minna margi kankiyato wal uluhiyyah aw margi tawhid ar-rububiyyah to akoto margi kankiyabuluma wal uluhiyyah أنبتو توحيد كانكيا بلوما والأسماء والصفات أنا تقولنا مع كتل هو أن يشهد الموحد قيومية الرب تعالى فوق عرشه دموع السيدية التالى على كلمة بخيام سبحانه وتعالى أنا للو هفقال تالى من صوتي من بلورن كوبيلا على العرش سانتو من سكرتاري وأنه سبحانه يدبر أمر عباده وحده مغل على الجمل لكوبي أكتر دي لمن أكتر دافين فين أتربع بيتو بوتوكان مغل كنت أستعلم هاري ملاكو من بالعرش استنبلا يلوبي على لبلو فلا خالق ولا رازق ولا معطي ولا مانع ولا مميت ولا محيا ولا مدبر لأمر الملك ظاهرا وباطنا غيره دار لانته خارجي لانته سور لانته بالير لانته نيتا لانته كنديار لانته كونياتو بوتو لانته من بلن كان من نغندي نامنك على النت فما شاء كان من جات عليه ولا بكلا
وما لم يشاء لم يكن نم من دي علي عمل في منا وانت كلا أقول نعمل في منا نعمل في منا ممن دي أنا عمل في منا كل انت ده على فندو بيجي أقول بك يا كنّي دم فنمو كمالت مو دم بمحمري مثالتو على كتو أمام كي كم يهدي على إني بري على إذن ولمو ننتي إنت أكيد ولا مثال نيجو زا كو سمو أتاتا سينجا منا إنا ما يحسون يارو كتاتي سينجلا كوكو ni alaman la fante kala bari ahadiyayen ani hala bula dinyo buloma won te kelenti la tataharraku dharratun illa bi idhni fin beto dokuma kese kunangolu to misal to ngam ko findi keso minga dogote non tanga fo virus min jenti puisque lonna dolu ko foni kha appareil min sa teje puisque appareil min sa microbe to yo matije hakka do électronique la matete min bota la ngene fa hala kumbunya dolu ko million ni kala ngajerin kumbunya sifa min to anase na sinto dolu bi dolu ko wuli keme yirgo kasabola habo kumbunya folo tata folo nyor sabanya tata hata wuli keme wala haka se sinto ya lo ngalo ne kan ko fendo man ni moti fendo man ni moti ala kumbunya wal jar sirin bula awa ñim finga beto dokoma ami ngunuma hila maha fo ala la dinyo la folo wala yajri hadithun illa bi mashi'atihi kume ke kuto fo ala lafta minna kume ke kuto fo ala lafta minna wala tasqutu warqatun illa bi ilmi yirja irfita jarin irfita kere irfito mingi sanna itambito funya bala magala najolon ta mogol hama ko poubelle ntol hajun tala yiri fita jari ngi alla ni nejolon man kako abe jolon na leri minna abe jolon na vitesse minna abe lala dugo minka fonyo ba ta na dugo en kanati da minka nyimbe londo be alabulu nyimbe londo be alabulu ala londo be alabulu mais sino dangala mais à imaginer faut que ça ban kingalo kan ko be londol babul subhanallah wala ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fi al-ard fin keso dugat nyawunya dugo kono non te sam photo kono nga fo sa ko dugo photo wuro koto hatable dibo to kur fena koto har fin kesen ngel kartano adibimato ala nya babila wala asqara min dhalik ni ga imagine inna do fana beti bar hatra fendo bi minga do fananti ko fana beten wala akbar illa ahsaha ilmu non te minga buoti fo ala londo be abe golen katri ala londo ba be golen katri wa ahatat biha qudratuhu ala la no be nyim be golen katri ne wa nafadhat biha mashi'atuhu ala la finno be burlen fana beka واقتضتها حكمته الحكمة الببارلين فنبيته إن معرفة التوحيد والتمسك به توحيد اللغة حبارالا هيبولكالا ومعرفة الشرك والحذر منه أن ينقى الشرك له هي كيكوما مصلحتها راجعة إلى العبد لا إلى غيره نمونا فنغ بساقي لا إتل فنغ ما إتنونتي نيغا توحيد اللغة إبارة تالا يا الشرك له يصوبالا يمنا فهم يفهم تالتو وهو المنتفع بالتوحيد انت اللي بيفهم منفني الى على كلمه خياله مو انت انت ما فلي انت توحيد المنتشرك والمنتي ابونا فهم يفهم تالتي كما انه المتضرر من الشرك كما وقت كلمه فننتو اتم غني من الشرك وكلا اتلفنن ستورس الشرك ولا قال تعالى ان تكفروا انتم نالو كافرية أتلو ومن في الأرض جميعا أنمو من بيبت قوما فإن الله غني حميد التالم كارلين نالو مفيو التالم تنتر منسولتي من نبارني ما كتسابو تغافن التنتو التالم تنتر منسولتي من خطا جاتو لتنتروما أتفهمو تنتر منسولتا فنتو هرمو ما تنتو التالم فهمو حميد لتفنتو
tan fendo bije ara man kuke mo se tan tolo ele fendo kala bar fendi jo e mo tan tourne déjà ni tan ate sa fala don bari atala la tan ton tolo bulu tan tolo sabatol mu don tolo fana ngari ko ni ngadu tan tur lal kono bara ko ne tan tolo ba kala tan tur man soti na senyen dirol ba kala senya man soti altala mo tele déjà mboto ala mun dol na jongol ko na hinnata milla ya ma hankuto illa ya ma hankuto kano وقال تعالى هل ترى كرتار بينكم إن تكفروا فإن الله غني عنكم نال كافرياتا الحال قال ترى كارل الملك ولا يرضى لعباده الكفر برانون نالون أخاجون تلبتولا دي برانون تسنكين الله كافريا أنتو أكسبت لا أخاجون تلبتولا دي أبوكالي بتون تانا فلبتون كافريا نو أنتو أكسبت لا وإن تشكروا يرضاه لكم نلعب أجنسا أنو حاجن سجن أبتي داكي خمين كي خوكي حاجن سجن هني لو نقول شكرا لك يا ربي ودرنت ده هاي بلا سلوى منا هاي بلا بتوع منا هاي يفتن دي على كتوع منا يخولك يا تجا يلا ما جنسو فلو جنسو تبارو الفلو لا أنا فلو دي ما خانا بار دينو بلوما يا زكول باتو هبان الحق باتو أني سفالو ولا مو جنسو تجا حسنا كي جنسو بارا ما بيجي شوفولا بارا نياتو جنسو سند ما بيجي janso nin ma bigi abe janso be na ta category le ni ala jansa idato inta kala barato anti sonno meta mina fa fi janso be di awato le to ya tala jansa sonno meto ita ma jata ko man so mu jansa talti nyingante da man fi dama ala saati babu ke ko ka sambi kontani saba ay baluri altala man facture man kala ni le kilo le koto tili kina o keto babu nyol bulu ko 500 euro ana la kafiri afan ka to dakhat sambi konontani saba men ni la kilile ala la fonyola lun kili man facture yo atla ala fongo elu bula nungo la nyamina tilikili nyin kata multe subhanallah nyin kafiru khayin takhasosto ita kan tanto kenya dibuto so khayele ibe temin ku kan ibe dumuro ke ku kan ibe sumunna telephone bi tulo la kiya subhanallah ñil beje kele suufo dole la suufo bi fateto ñil milo kap ñil be tama kan doron suufo bi fateto way buji ka abilo le be fala altana bati monte hila sewa yo ita man tan ke fem fo hi ma ke hibla facebook ni fongo whatsapp ni fongo ka kon ke khani ibe silan misal to ikoy awu mo iko be iblis taslan tanya minna aman silan ala la kanoni ala la dinyo la de bara selentele ala musammi malta kan ta kudo kala min satoro misal sai mu ko kenya tanya onya ala kenya kilin boy bulisa etel ma jisi la bungalo ko mo kana yo konya kilin munti aba sano kala nun ta ha kudo sarti nya tigira mate ya ba sinya to babalo ko fodi apu madlalle etel ma jisi la bungalo ina men ki hani ina be bolo ko men mai tele e ha dol kudo jito min ki hani ya min jito na ki hani ala hindi man ki hajjan sala amma di ma ki hala dimingala ija ala la dimin kan ala le ala mun sonna tonyato han son fento min sen nafa laqad ibtuliya kathirun min an-nas bil jahl bit tawhid musamana al balawun ditale hakasara hal jarabi jahiliya ala tawhid imma ko sabo le jahiliya ketal balawti tawhid imma ba parce que tawhid itanta alon nyinina itanta alon nyinina اندثرت عندهم معالم الحنيفية السمحة توحيد ين لندن أني أسلون كوميلا وتننتي تلما وصارت فيهم الشوائب الشرك شركو وسيجي سيقول ناتبوري تلتو وتنازعتهم الأهواء الفاسدة التي لوثت عقيدة التوحيد الخالص في قلوبهم لوثت عقيدة التوحيد الخالص في قلوبهم فانغو ني ديا من كتا ني ديا تنيار لاتي وناتا إلى عقيدة إلى توحيد عقيدة من بخلسري وناتا وتنخي بولا وناتا وتنخي كتو حجاميو دونغا يكومي نيكو ساي ها نوتو يبولو جان كانتو ها نوتو يبولو وقدرت الصفاء على عقيدة المشرق في نفوسهم توحيد وجيا من بنجلن خلا أهو فننيا غويبلو فصرفوا
أنواعا من العبادة لغير الله إيها نونو دولو من كت على لبطوتي يغوك على تنولي على بطو نونو دولو أسيغو دولو يغوك على تنولي توحيد لومبالي أسابولا bon itolhamira ko tawhido mun dornati atasu yi defendoe bon tawhido lombali ya salo kenya to mol kuma nyaado mol bari ali fongo e mollo anin gabro nyeri min fosay wa alqaw zimama ainnatihim ila ash-shaytan يقودهم في مناسبة وغير مناسبة إلى أضرحة الموتى هنيدا مجلو دون شنتان بلو وبي سبالا كوبي بولارين كنت بولارين كتر بفوريلو قبرولما يطلبون المدد من الأولياء والصالحين إذا تحدي حتى مارونيني ولي ولولا أني مغني مالا والقبر ما إلارين حتى دي مارونيني ولي ولا أني مغني ما ولا ويذبحون للقبور إذا كانت تجروك قبروا لي بو يبدا يسلم نسين فوقاتو بي نابر سانكو شركو ننتي قبرو فنغو فتاقل فو مالو فتافين الله خبارو سيسيو المو أكوتو نكو نين دول بكم على أستاذ دول بكم على مصر نكو نين كورتاتي قول بلي جانفنا كو جان كو دكتور كورتاتي قول دكاترة ولا بيجان كا دكتور ولا بيجان كو دكاترة ولا بيتوليا بون أسكام مغوي نينكو موفرساي نافساي كو مليار سونغو فلي ne wuli kilin sungo ya ga ko sungo wuli kilin sungo fon haka so kat jarma miliyar sungo fon be sikri fon be la mahvola bo halu na avocat fon ta kaso me o gasa ko le jam targa tabulla nin ko fota hari da man girin boletugo nin gunti la fu intila ikan taati siya taati nono liya sebe me ke mushirkoti iko me ni ala man se milu gide ibe me ke no muwahidoti mimbe ko do kala aluto albol folo ye wa hadabula alko albi khakisi albi la kisi bolto ina bi tollato ina hakil bi tollato isgi no bi tollato ikanu tebi de kam do bi ko atolum communauté ti donc communauté ni ne fem amasibo mamandi al khairu al hadiya mboto albo khairu silo la al khairu di lambema ويذبحون للقبور ويصدقون السحرة نين كورتيتو ناتا من بكوخون كورتيتو إساتون يندر على كورتيكولت ويلهثون وراء المشعوذين والكهنة مهم ميل بكو جاكو لكليه ببور لولكو ينكن مستصرخين بهم يرجون منهم كشف البلاء إبيدالة كسلا فون يلسي البلاء كوين بواكا فون سكوين بواكا ورفع القضاء أن ينكو من جبور لاكا ألا لا تقول أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أكون مغول لمن مغول تميلوها كندنتي ياسان ميلها في البغانتي ياسان كندنتي يالا كنت كندنتي في البغانتي ياسان فما ربح تجارتهم وما كانوا مهتدين مغول مولت ولا يقول من كان جلاياته من كندا إلى كندنتياته ومن أجل هذا رأيت أنه من الأهمية بمكان أن أقرب كتابا من كتب التوحيد السهلة اليسيرة وأبسطه للطلاب من أجل أن ينتفعوا به وأن ترسخ في أذهانهم عقيدة السلف أئمة الحديث فينشأون بعيدين عن الأوهام والخرافات والبدع والضلالات موحدين رب العالمين. أقول نسابو هاكي كنا تاجي من أهمية بمكان أن أقرب كتابا فنسى كتابه دوكي من كتب التوحيد توحيد كتابه من سنياتا اليسيرة وأبسطه للطلاب أبيتو simplifying طالبوليا من أجل أن ينتفعوا به فو إسي فان منافعلا وأن ترسخ في أذهانهم ننكو خصبتي يكون نيل فنانتو عقيدة السلف أئمة الحديث كتو أئمة الحديث توحيد كرمو الحديث كرمو سنة كرمو للتوحيد فوس سبتي يكون نيلتو كتو يحكي لهم فينشأون بعيدين يها بونياوتي ميغان ميمو أحكي ميغان تي دينيا كينيا تو أحكي ميغان تي كومينوتي كينيا تو بعيدين عن الأوهام
فمن اسكيم وان كوين منينته يحسبولا حتى على ديغو اوريجينال من نورمال والخرافات عن فني ماستر والبدع عن بدع والضلالات عن في لولو موحدين رب العالم رب الارض والسماوات هكا كلم بخيا لاتي التالي من كتسنا مارغو تانين دغو مارغو وكان هذا المتن هو كتاب إن كتاب متن كتاب حمل 200 سؤال وجواب من كتاب كيسون ريبونس كمفلتي في العقيدة عقيدة توتو وهو رائعة كتاب المنتي ممو نهجبالوتي الشيخ العلامة حافظ الحكمي الشيخ العلامة حافظ الحكمي الحاكي أطول الذي رحمه الله الذي جمع فيها أطراف مسائل الاعتقاد جمعا لا نظير له من كتل كفرلات عقيدة مسائل كفرنيالا نقول منك منا كنت من صفة منجل وأسأل الله بأسمائه الحسنى بل ترى لا أتغني ما بانير لا والصفات المثلى أنا ما كنت قرطار بايلا أن يرحمه رحمة واسعة فاسحين كيبان كتاب كيلان هن تعمل بيرواري وأن يغفر له جزاء ما قدم خفروا فنان كاي خفروا إن كاي السراتي فن كوتا من دي من تقول مع من كتاب بارتي من تقول إنه على كل شيء قدير الطلام كوبين ولالتي وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وتابعين وسلم تسليما. إن شاء الله ممكن دون كتاب فوق في المقدمات والموتي نعم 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 آمين. سلام داجاونا. بارك الله فيك. عليكم السلام. عليكم السلام. بارك الله فيكم. عبادي مالم أحمد كبار مصري. ما شاء الله، كيف حالك يا أستاذ أحمد؟ بخير الحمد لله، لقد استفدنا منك خلال هذه الساعة ما شاء الله. بارك الله فيك، جزاك الله خير، حفظكم الله. دوala ديم باكي من كاتو موقف بالم من باتو من تون سونار من تمبول نيال حالا سيفال باكي. بارك الله فيك، جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. من تمبول تنيا هاجي بي مثل مول فمبان نابوي دولا تتا عقيدة ما فهمت. نعم نعم. أنا كمون يندي فلان بني خيمة تنتي سونغ دما تبي فنان كيسي بنا سالون كون كتن يارا مكوين تلا ولا ما بلون فوق كبير نارك نبي لكوي ولا كا. الحمد لله. بياجي فمبان بيجي سلا أنا بارو في مشكلة فينا. نعم نعم. وانا من أكروس باكي جماعة تبان تتمبو من على أن جين المدام أكو يقول شهادتنا آتيناها إبراهيم على قومه. نعم. إبراهيم مدام تمون لنا إسحاق ويعقوب فأهنوه فأصدق ولو أشرفوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. أكو دنو نية فلان كنت على لا يلا نمبلا تبا. دنو ينبي بالا دلتنا. كنك. أما في الحقيقة سيدكم ولدن ينفوكيرين كما ما بيها خبر لو كل مقدامنا كل ده ما بدي نحمد بالبلوك. نعم. نعم. أنا بعد ما دوخنا من لبينا بسفيرو كي كم كتو أنك يعني سبحت المسلم بالمشرك. نعم. أنك؟ لا يعني على سفيرو كنا الله ما نأخذ في جاد الإنصاف. فايدة يعني سبحت المسلم بالمشرك. نعم. يلا تما سفيرو كاين كلهم وفاء كافكو يرى ينبغي كل فلان كافكو ككلمة منيات. نعم. أجي ومن يحمل في ممكن بدرس لنا نحن في ثاني واحد مو خير من سنة مكان الثاني. كان جنت اللي جنت لوري جنب أنا كافو في مول اللي كان جنب كافو كافو لا دول لا دول كدول لا سياح كدول لا الحال ثانية. Yeah. بكون عتيق جهنا والمعلوم أرجع. نعم. يعني مقول بو الحال في فاضي كان نحن مو خير من سنة مكان واتو ده. نعم.
إن شاء الله أنت لو ما كنت تفوق كلمة الشكر والتقدير فجزاكم الله عنكم خيرا وبارك فيكم. بارك الله فيك جزاكم الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. kila ma faria shirkul aswar ko fana manke zambodi me ya ko nyamen dro kan wax mo fay mul kono ko mul taswis do nyaade Facebook ko linkat ya ta Facebook le ka fo site nga no Facebook live ninka yake jele nam ite ji te kanji la bismillah barakallahu fik abika barka alors tumado kanga fahamo se do lu toro bon comme ni mo be ni te kambe darso inkela mala ni se Facebook insa wala sahano sako hajabi ba aflo me takano mais aljana kenya minna kenya alfanan joti hatugu mo kilin te barla mo kilin se doa mo ata mo kilin te amil alamtala mo samal be amil alamtala kuwo kunasake na ke tamin se min keno be itake o satra be batake barlati mo kilin te be batake barlati almun nabaru diala ale hatugu peut-être dingira ne nyami tama misalo min jalala misalo sa nafata muhoye كما وجدنا آبانا إذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما علفينا عليه آباءنا نافت مغوية قالوا بلا مغفنكو على كو قال حبلا منكو ناف إذا بردنا تقول صاف فنسا يجيب لك Ali sabar de nge mo wala sa fonse biru bon misal to sai na fota kumo yinna ta kafirul multi min ko kama wajen na bana Allah kila alayhi salatu wasallam anya ko kafirul lim wallahi lo anya bon bari ite mislimo na fota ko qala Allah qala rasul sallallahu alaihi wasallam ite ko kama wajen na abana to sabo ko kafirin titide ba est-ce que o kotolo mukime ne do soto ayo into ebe ne do soto ayo to kasabola ala la kasabolo sile ni sita kafira dara joma to ni man samato ntol kemme afu yango kafirul bara seno kele asi kafira dara joma bantul ma pelletino foni dalilo soto tambul bon kini afla nyoko munga misil mo si jahannama do takataje o tatala maji puisque wala poids minti halamaji puisque kafirul bar kami misil mo kafirul baro ke afanga kafirul ya hankato dosto wala madema donc ni abe folo sila misal to lindo en kafiriyata min kanto goleata peut-être atigo yonema min kanto goleata be si ta kasa golosto wa amruhum ila Allah ila ko be alal bulu bar peut-être mo saba min fana se question se va imposer ni t'imposer la bon soit nyakam biabulu no asano keloti atigo abayen ko kumo fota nyamira tamanya dionya non ta hakenya kula sagola barakati nyanya nyin karo ke folo jeni be kula sagala ntulu c'est possible est-ce que non avec comment contrôler tellement calme ni mo modé même alors amam ko modi parce que nana hayla video do non jele amam ne ay wala do kaka dafa ngara ko ci yo ja kuma akamu ni nya lonnan kamu ko kana te ko na ta fan ka zuba kan hada ma di mo ja to de kende ara ta ono mintu no mata la seferoje barakallahu ñinte amanna ñin karla ntol sa altala tral dron ntol nate almun kandela ata fen kam min sembele do arjanna inshallah min kana baro pesirde man donc adama di mo fen ñinte bayda de ngabetanna ay ni tifa mo ko kale toro te mo dem mum dada kampa nam marama di mo de fasaro la jalla tabaraka taala ko makaru wa makar Allah khairul makirin nam dan donc di gobe ala la kan madama anafa mun nan ngane mum men wala min ko al umma al islamiyya ja han kata tusi kata bambaran kata manin ta jibe dawda al janna nam ala de la nato mo ala ko tan ko mo yele wato ala kamura ko to ko man de kan den sen no wona pour ko e kumo la hadire ku ko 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 la kadra naka mun ti mo je ci surtout ko kun nan ko
نعم نعم والله هذا ما بيقول بالو بي لا بالو بيجي دارنا على جبل لون قالوا فلان كفو مثال مولين لنا اصلا بالله تعالى مش حقته نعم خير خير شاء بروبلم تالا مثال تقول ده بقول لون قال مثال من ناتي دنو نيمو كل صافا حما حتى لم يرى باتي ما تونيا نو مساتا باكيت كان ابو فيدو يكون سالوغا تو بغوندين ساي مغو بسالوغا تي سالفي كنمتا على وصل في كم مساري سالوغا تو لوري أنا سالو لو متدرون ودانو كولا أسالدي ومتا سالو متدرون أسالدي ومتا نعم سالو تفصلون الله مو قدرون الله أكبر جلهم تو بتالا أمين أهابلو كذا على سالدي وتنياكو نا إذا من لا سالدي متو من بينا هذا كسالدي متو سالدي متو كموني كيف جاء حتى ما صدر جاء صبر انتظر نعم سالدي جمعت نادر نانا إسكنا سنتسلبي أبدا أول من فلان كفوق سنقول تنبول من نخيل سويتي خيل هيجي إذا تماك إذا تجان ساي بعدين كتير كتير فمن كتير كمان دي كوي يو كتير بارو بيتنا ترى بس هو يأخذ لنا على إذا فلان تي على البارو إذا فلان تين كان يوم تريشنا قالوا وانت كلنا نعم إذا نقول لكم نابت فلان مكون نكان تلو ولا لنعلم لين نجيب نمالا بنفوها تيجي أكان فروك كل لن يجمع نعم وعليكم السلام ورحمة الله بارك جزاكم الله خيرا وعليكم السلام ورحمة الله عليكم السلام mari ke sai ka to da lebe yin kai ne sallo yin kai kan kuma alama kun to jafa yala mu tiki tekere mu sunya ta fanu tala wati jonni aketalu minna aketalu minna natigo ma ta wolun nga fusa ko lo kun kilin tambita julu saranta teto na ha ta lu minna dati to min be turun karnan tilkangala abe dati o be na sila karnan tilkangala le natigo ta ta ko fa alta afrique folo yanu ko yo bala sa tan karfula wol de karfulo kembe barta karfula tilta bola sigila julu saranta teto ni mutan tangalati hamusola dugundi misal to halan do biye sai na la mo fatuta na ke fatuta misal to isafo ko fana ta afrique deni be ta la sa kar kilinke ak karfulake ni ta non sila ha control ko lubala après ce ne ma faire sila ha furja fano la mo henka donc ajene tam min keten ajene kar kilin min ka man furja fano ta na furja fano ta luminante kar kilin in sarala ha tugu furja se damu ta ke fakta luminale a furja fano ta mata abeta la wonolma na be fano ta la filen fana lunne ba ma ba ou leer le dam ni ke fakta lumina lu wala joti lummin mama lu wala joti d'accord et pour donc kafanu biti fana fani ha musulu kili tuta ko kafanu biti ko fana o fana tagasi ya ba ngi astaghfirullah almu jamfala bari atiko afa en ko kusande fano blan fankana ko asambi na sambi lu legende be fano blan fankana wen musu min be banta ko le se fano biti wala na la kana adema hafu njolo matan sile ala sutu ye wonte sahari ni na ta min ma ko fano biti kunna kon kusande fano blan fankana o mo sa ko ye fano blan ke ba ko to kanna amun ke mame nin ku dole bi bin sake cours spécial intije fo ni gatra mo be ba fe yiku ni mo ba fe yiku puisque mo si ku le lu mo be ila kuro mo la kuro ala fta ha fa no do bula ata yiku bara ko furja kuro wontije kur wontije fusintije olto kuri normal droit na la fta yiku na ma la fa kan yiku ça dépend d'accord il veut ko la para ka ko ni musuban ni juma le matin kat amusulu comme ya fa ki sa ke kat amusul dan ki ha ay ko kalta do lu ku content ta hala
kan ni musul ke bata musul min na ke bata ba wala sabulay ko ka tayi dan nagkatay ko fana be khimata kanuma hari mo to tarlay ko mo ti yana ni be bola tanya tuka yala hako ki nyom number ko talti kono hako fo maslam mo aman ni toro min fo sala ko to ataw fo sto bara nyato ni mo ku jaw ballati o kan tari ake e o bo battum munu ni ne fo jato le ben nay bola ko ad lo do no bi ko ni mo do no ne wala bari iyo ya isafu ne ka sba kan ta kile ani o fo mo mu to ko ko jin wallahi oli tana mu sobelti nam katunya apa kita nak isafu siapa ni kami ni kan lusan tu kan dulu ni ko ada ko fenge ko sa ko ka alfana karanke usariya mu fo amandaka hasago faga loma amandaka hasago faga loma hakura lolola hasago faga kolongoma hakura kolong sinna hasago faga kartiema omandaka sa faga sibo sa ke alale ni takataje قال كي عليه الصلاه والسلام كي تطلع له اعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق يا فوجا وجه سلاسبا كوي فمي ستونو متمسي تور نيجي دلوما يقول دي ساعتين يكون يا كما كسبوا ينفو صحافان تيجي ياسين كرانتي يالوانا كرانتي جما مدين تيجي ولا ني نوم با في غيرجي لوما يبتا سيوا إلا بتاع سيوا ويتا هدوم فين التبي إني كم ولا هنا دوم بس أنت bari mala wuli de ko los ko ni be lolo le kan ko ni be gin la lo ma ko ne sake wonte asitul maut نعم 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 أتجاه أقرأ بارك الله نعم يلا مدرسين إخدوا منك إن الحمد لله وكتب مؤمنين بس أنت تأكل أنني ما كتب ها نيجو بيفتروا لا متملا نم ولا على كلنا بون إن الحمد لله كاسة داموتولا مبتا بيلاجي ني هذا ميجي با تنتوب عليه إن الحمد لله تنتوب عليه أقطو تنتو مومي بيبي عليه رب العالمين دافع المعروف حتى بلا هو طولا برا أكون تواجه نينكو سانكم بابي فصل لا سنة درسوتا عليكم السلام وعليكم السلام سأقول تبي هنا كلا أيو هنا ما جمعنا القرآن أيو هنا يحمل عرش ربك يومئذ ثمانية إيه بتاع جيسو أيو فهم قول بما دام تلا ما في إلا بتمونا أيو لا ما بحالهم ملاك ساقو من بدأ يعني أبرة إلى كون إلى مقدمات دولنا على ميل جيبا فلا بيعرف أنا كرفان عاجله. يا. ملاك ساقو من جيتارو إنك لو لونو هاتر ملاك تونتا كتر نبافو ملاك كنت كتر بيجينو. ولندو على البلو ملاك كونيلو بلارش سامبر نيامينا إبام تر وقتو منا ولندو ديتاي ومنا هافكو إباتالا وقتو إنلا أنتيبول وقتو إننا bari nyille male ko ille be dandi haf ko ille be la rishi koto na mubarakallah no be ga baraka ndum ba mirani d'accord inshallah voilà cheikh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mo sabo mi se tara fidao kedlate atodi jura lula ya mo sabo yi man non ne fa mo yimala bon qui c'est ça mais c'est ultra free afala ne c'est ça c'est ultra free ani à défense afala ne c'est ça ata free dontra malo et ça non faut flou une la côte mais c'est ultra free ani free ani mais c'est ultra free donné do yin kan tabi londi man mais c'est ça free tra la que vous tenta guerre donc flou c'est le dom sunnati dom junuboti kabiratu dom sunnati min tata dua fure hi kodo min tata dua fure sile khana dua fa fa nyenje nyinta mu kabira tolti lon nal ko ko nta mu kabira tolti ha tu min nga fure tara ama tara fo mo yi saboto min ni mo hi tar sai abe lari le dino ni le londola a trebati bulo korta fure dafe abe kala ngi fure tara kan nam unto mo so tole keto mukallafu nga musu amosto musoto mukallafo ngalsa mu fo fure dafe kisa tarale ya ina fo nyem fasa imano ne kisa ni mo fula dun drum munti mambe manyininka en plus qara'in al frani ki la saha mo hobe bias janga kela
kai tal dinga saba to mun nin katran ta katra kan ma mo sala million bo ube wuli kai tal dinga saba to nin katran ala bon mo ke ngi so bo shirko na wasal wali bo fi kabargan assalamu alaikum wa alaikum assalam abin shi kaje le dole shi da Allah dole taje ya ake mo sa ni dole shi da Allah dole taje wo sallah ga ni godi bana ko na harje sirinda nam yo a publicité ke dole encore alamun na ci la de alamun kandala alamun lula silo yin kama sai ma masu kannake alamun yin geya dilan ma alamun na amutala falwa silo kan kama sai ma masu kannake ya ilahi min fa ba silo ita na alamun shi jana kende mariya kunya ni kula alamun den kunna dia alamun shi kunna kuwa ma ya ilahi masaba masu kannake ala dimba alu awulu ba hola ma kin ala kan tel bare ni bison be alamun be alamun be kandala alamun be madiala alamun be ma agana dilam ni bere de ngala ala mo dunya di ala ni bere de ngala ka liga wante bere de ngala maswa ma kan nakki na wulu ba jama mu mebe ne wulu ba ne na kan ne musul le ya no jiru ya kan del bare ne so de ala mo be ko di ala ya ilahi masai ma ala nakki ala rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin salam da jawla amin beba me kana bari beri ba din ne kam bitung bar beba kala mala potre nyala mo ngata ne na alhamdulillah ku kilin doron ne sin te jalge na ila alqurani karan kada fo ko sita alqurano karan na sadi bari yalo ni ya foye me mujja kalo famati inene dola alqurano karan donati ke ba nyin ya bondi video to aka nabe alqur'ano karana za asi alqur'ano le ra jambu ga ko la kai to tambi ala kai to ta wallahi ala no jele no jele ko kono ko ka aka mannin ka kan fola kono ni ala moy baki asa bu odunga jar bi balasta ni beta ko le alsi lan ken mala ko dol ko mo video ni be ajela be mbulu fa wotu mo ni ko ko ni manda isa fo ko ji ko ka da alqur'ano karan ko isa fo ga shi ke kafiru naam docteur ko ida da so ko ko pasal do ko ko atala ko ida baro kenem la ka minta wol batala ila kafiri abana ame ku kala ba anta accepter le voilà explication de min façon ça mais comme ila dino ko ila par pour si ha kinyano baro ni ngat nyawandi ya kinyano imedu o sabo mi do altena fana atala sulta no o sila o asabo sila do arjanna baro fo mi le do arjanna itlo benna ame accepter allo alla telefon inu nala ko modam ta mala na sama wakambe ko in ital na mala nala poate telefon ta tande ba nala ko modam ta fanal ko tanet bon insafo ni ka baro ke ila bara ni ma sabo ame fana ki me du ila bara ni ma sabo la asfale ki me du ila baro la ay me dum baro la ni me dum baro sabo la difference me e me dum baro la puisque altala fan se le fole hadu barasi le dum sabo la ala bato sabo salo sungo ani kunyi mani hiso bako jahul voilà donc iba fa habum lonje butu katira sana ila katira ume kala al masaka ne kambala ka anta accepter anta sonna nam ila katira na accepter nam ayo akoto ila ni ihalta la jansa ahida ki hakilim bato ni mu jansa rolte ni ko ka se dinya wala na dinya ta asila dinya abila dinya munna harjanna di mai kisi ga hanama hibunya dunya hibunya algiyama asako ki atafanga lafta min ni ila hafo kila mismiya ma nafa ila tantro ma nafa ila kafiri ma toro
nyimu ku kutalti woni ki to ente klinti mimme kala resultat wo mu ko kenya lati misal to akana ki yen ko ni kafriyata e ko be do zamana na mogoli safu nyo nyamina mun ban takela ngafsan ko tubabu jamana hafu fata fe nemana kan tal de mala isa toro e to le jeroto bon baral tala ya mogolla adatul munti atelefta minna ni mo kayase asadimi na sigala sa toro sa na so dunga ko atala jolo folanye kate wo me katela ibade mala ifangaye i banga de mala ifangaye banno ni khade masara min bala silin o fana biji i to nyina la sewa fana bila sewa la biski ya fenne kay min diatay do im fana ante dinya len tala na man dinya tala ay fenne keliyem mi i fana ta dinya lola on mu khafot tan la hada na mastal min kisloma amin okay kuma nimbe misali ndinkelala kuma ala misali nyota adamari bari kuma idinga ayala kungogo wado wadi wabla tayela kungodo barola ayiban kada ni tere to ita jomba na fadila wal hada ba na fadila muna Assalamu alaikum. wa alaikum assalam wa rahmatullahi Teo hekatu nyende na dindeme ni wolu mentum ba fulaka abe kada wo goda aya kata de furka dunga na siti kono barabu kadunno naam nene ya kile wotu mo ngati ay kata nyawo nyamandunno site le mankono alla tonko kelta kono asapola ayo na hakim man saladu inshallah ala ni moro iyo na hakim ma fongola saladu d'accord abarka len kasal numero kim ma kon saladu iyo inshallah abarka len alikumo be menna ale mba fo ka ne ko futene ko Muhammadu lo Muhammadu Muhammadu yo na fa babo ka ngala di ne ko misali ndin te woti ba mumuti jena mi fo saimba iyo ki ko idinga en ka hanyinke kuma ala mo men ngala tiga febo bado wadi ba fala dunde dala kungoda na ba ite la jate baro kala nin tere to sida jomba na fadila ni baro fota mo be baro kela fanyena amsalo no motre e baro keli fangale iyo ye baro keli fangale seulement ila tabalia wonte altala torla ila ko inke ke bale altala torla fusra iyo wala da torla fasi dimi kama bari anin tere to sida jomba na fadila baro to go fangale bajela iyo alum ben sa man tabe awa faida alinga akionya silan kodi وعليكم السلام جزاكم الله خيرا وحفظكم الله جميعا ويسر الله لكم الامور وعليكم السلام وعليكم السلام السلام عليكم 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 وعليكم السلام